Deix mienh aengx mingh faaux mbong loh. Ih ndorm laangh nyei. Naaiv ga'sie cuotv yangh duqv biaa mbiec jauv hnangv nor kouv aqv. Mangc gaax faaux mbong nyei mienh. Gaeqv zuqc ngingh nqox hnangv mingh faaux mbong wuov. Gaeqv ngingh nqox, ngingh nqox camv gorn mv fungc loh. Gorn camv gorn nor mv baac zuqc ziux daaih mangc gaax. Mangc gaax ndiev maengx. Diqv nzengc. Ngingh nqox gengh camv daic aqv. Nyanc zuqc ngingh nqox hnangv mingh loh. Ngingh nqox hlo nyei oc, mienh muoz. Ngingh nqox hlo nyei. Camv gorx. Gaeqv ngingh nqox nyanc zuqc mv haih mingh. Gaeqv ngingh nqox nyanc zuqc mv haih mingh faaux mbong. Simv jorm nzengc, zaux jorm nzengc. Hitv naaiv, ga'sie haiz henv dingc loh. Mangc gaax deix mienh mbu'ziex dauh yaac yie naaic forng haaix nyungc aqv. Mbuo gorngv yangh jauv kouv zoux hopv nyorx mangc gaax naaiv. Hopv liuz ga'fei hitv deix hmuangx mv zuqc njormh loh. Mv baac mv zuqc longc nyorx zueiv oc. Laaix hopv nyorx loh. Faaux gormx jiex mbong, hopv deix nyorx wuov. Hopv deix nyorx coffee laaix. Hopv gau henv gau mienh hnangv siqv nzengc cuotv nziaamv loh. Ga'naaiv ninh yietc nzunc yaac daaih mv duqv, mv baac ninh daaih duqv nzunc hietc nzunc aqv oc. Pienh maengc nyei hnangv, ninh mbuo yuonx yie hnangv lorqc. Mv pienh maengc lorqc, pienh maengc nor ninh daaih nzunc ninh hangx mv guangc mingh. Ninh daaih duqv nyei naaic ninh daaih mv zuqc pienh maengc lorqc. Mbuo mienh muoz mangc gaax, ndiangx-lomc ndiev yaauc gorx. Ndiangx-lomc ndiev yaauc gorx mv baac mv maaih jou bun yie mbuo gaeqv. Yangh ndiangx-lomc ndiev gengh yaauc daic, horpc zuqc cuotv jou gorx yaac mv cuotv. Mienh muoz aac, hnangv jienv daaih gaeqv deix jou bun mbuo mangc nor mv baac ninh mv oix cuotv. Ninh heix mbuo gaeqv ninh dingc ninh. Ih hnoi laangh daic oc. Yaauc daic hnangv. Mangc gaax wuov ninh mbuo mingh gau nduov wuov ndiangx-lomc nzengc oc, dangh ninh mbuo cuotv ndiangx-lomc oc. O, mienh muoz ih hnoi buatc lungh jieqv deix nyei, mv baac corc mv zuqc hopv torng saah. Taux mbong-ningv loh. Faaux ndau, maengx taux mbong-ningv, taux hitv kuonx dorngx. Yuoqv nyei. Mbuo mv kouv nor, mangc ndiev yaac jiex wuov mingh mangc. Ndau nyei biangh. Gengh mbaengx nyei biangh. Oix zuqc mingh jiex norm citv naaiv. Uv, hlang gau yaauc gau, mv baac maaih deix nziaaux nyei. Taux naaiv buatc yaauc nyei mv baac yie mbuo mv gaengh dingh naaiv oc. Yie mbuo zuqc faaux wuov jiex wuov, faaux wuov jiex wuov norm citv wuov. M'deix i zungh ndiangx naaic gu'nguaaic naaic, hlang sutv norm dorngx yie mbuo se daaih dingh. Sung buoz bun yie mangc gaax. Yie mbuo dangc jienv baang aqv, yie mbuo naaiv yaac Noic mi'aqv, yie mbuo hitv naaic mv mengh haic. Mengh mv mun mengh naaiv. Yaac ndie mienh ndie nziev yie guatc daaih nor, gorngv yie maaih biei norm naaic. Zorqv mi'aqv, ninh mbuo heuc ndie mienh ndie nangv aqv, guatc naaic, mv guatc. Nyanc hnaangx loh, mienh muoz aac. Yie mbuo taux naaiv. Nyanc hnaangx oix zuqc buoz aaux ga'hlen wuov deix wuov. O, mbuo lomc zaangc nyei ga'naaiv ov, mbuo, yie mbuo taux naaiv daaih yie mbuo nyanc lungh aanx ov. Mbuo muoz haiz mbuo daaih caux jienv mbuo nyanc ov. Bun yie mbuo henv nyei ov, aav dangh njiec maengx. Ndiangx aengx sum jienv jauv niaa. Wuov zuqc wingc loh. Ndiangx mbaang maengx. Wingc yangh jienv maengx bun gauh. Yangh ndau jienv maengx jiex yangh jiex wuov. Yangh jiex jienv maengx bun. Nzuonx loh yie mbuo. Faaux dorng mbong mingh nzuonx aqv. Ih zanc daaih camv ga'daaih mingh 20 leiz naaiv, naaiv nziangc norm ndortv. Duqv la'naaiv mbu'ndoqv haic, betv jienv daaih orqc. Betv nziangc daaih borqv daaih ndortv. Naaiv hitv ninh mbuo nzuonx maengx loh, ninh mbuo mangc jienv wuov ndiev, ninh mbuo cie lorz jienv ninh mbuo cie mingh. Yie naaiv njiec mv baac zuqc maaih 2 mong cie taux cie. Aengx haaix nor manc-manc manc-manc yangh jienv njiec. Ga'naaiv mbuo mbaih mv mbaih nyei nzuonx wuov. Deix ndau naaiv, la'bieiv mbaengx nzueic daic naaiv. Naaiv ninh mbuo nzuonx jauv-njuotv njiec ndiev. Mienh muoz aac, yie mbuo njiec taux cie naaiv daaih oc. Ih zanc yie taux cie ndaangc, la'deix sieqv dorn zanc cuotv taux cie maengx. Hnangv naaic se mv diuh video naaiv se nzengc njiec mbuo naaiv, yie mbuo yaac taux cie aqv. Liuz naaiv, yie mbuo zuqc nyei jienv cie nzuonx aqv. Mv nzunc naaic, ninh mbuo deix taux cie maengx daaih lorqc. Maaih i dauh. Yie mingh ndaangc loh, yie mv zuov mbuo loh. Daaih oc, taux dorngx loh. Kouv haic se taux dorngx daaih, hitv dangh kuonx. Lorz lorqc-mbie daaih hopv dangh liuz mbuo nzuonx aqv. Mbuo gaeqv jou nor gorngv, o, mbuo mangc gaax naaiv Faac Guoqv nyei gemh dauh maaih gengh se longx gau, ndiangx zaqc gau mv fungc aqv. Dorh daaih zoux biauv lorz haaix naaiv gengh se, mv baac naaiv Faac Guoqv nyei ndiangx naaiv ninh mau deix oc. Mv nyungc ndiangx naaiv ndiangx mau, ninh se ndo mv nangc ndongc haaix yaauc, zoux biauv lorz haaix. Hnangv naaiv se nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mienh muoz aac, laengz zingh mbuo yietc zungv daaih tengx jienv mangc.